seemme, saatte kevallinen lahapalla. Meidän on kingitusena ja meidän sanoma on kutut maanmaksus palaa. Aga teie maksate ka maanmaksus. Aga see on teille arve peal ühe rea. Ja seda kogu aeg tõstetakse, mis ei ole juhid. Selline väikene kingitus teile. Ja ma annaksin teile ühe materjali ka. Siin on kaks üks materjali, koduomaniku kaits ja siin me räägime sellest, kas vee- ja küttehindasi alandada. Ja siin on meie Isamaa Suunnistusliidu valimisleht, kes on ka olemas. Sellised asjad teile proovad. Jaa, te saate tegelikult minna valima juba eelvalimistel esmaspäevast kuni kolmapäevani, aga 18. oktoober on põhipäev. No muidugi, loomulik. Põhipäeval on ikka parem. Loomulik.